Юрэнхы эрдэмэй һуралсалай газарнуудта шудалагдадаг ном һударай хажууда нэгэдэхи дунда һургуулинхид криминалистика, уголовно эрхэ үзэнэ. «Феникс» гэжэ нэрэшэһэн 10-дахи класста 27 хүн һурана. Мүнөөдэрһөө тэдэ полициин сагдаанар болобо. Занятия мы проводим различные. Это и по криминалистике, по праву, Эндэ бидэ сагдаанарай ажалда хабаатай хэшээлнүүдые хэдэгбди, эрэлхэлнүүдые уншанабди, Россиин Федерациин хуули тухай хөөрэлдэнэбди. Гүрэнэй хуули тухай эхин мэдэсэ үхибүүн ябахаһаа хойшо шудалха хэрэгтэй гээд «Феникс» классаархин тэмдэглэнэ. Энэ класс олон басагадтай. Ирина тогоошон болохо тухай бододог байгаа. Сагдаанартай нягта хүдэлдэг болоһонһоо хойшо тэрэ хуушан мэргэжэлээ орхихонь хаш. Дело большая такая. Сагдаа болоо һаа, гэмгүй салинтай болохоб гэжэ ойлгоноб. Майор, подполковникшье болохоёо хэн арсаха һэм бэ? Хожомдоо эдэ басагад сагдаанар лаб болохо гээд хэлэхэнь арайл эртэ. Ушар юуб гэхэдэ, «Феникс» классай гэшүүн байгааб гээд полициин академиин багшанарта хэлэ боли, туһа болохогүй. Тиимэһээ багшалхаяа ерэһэн сагдаанар энээн тухай саг үргэлжэ үхибүүдтэ һануулжа байдаг. «Феникс» классай гол зорилго хадаа эрхэ сүлөөгөө мэдэхэ эрхэтэниие хүмүүжүүлхэ ха юм. Баяр Жигмитов, Александр Захарова, Виктор Еланцев, «Буряад ороной һонинууд».